Merhaba arkadaşlar. Eve bir mangal yeri ve tezgah yapmaya karar verdim. Aşama aşama size bu mangal yerini nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Muhtemelen videonun en sonunda da ne kadara mal ettiğimi de öğrenmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle tasarımımıza bir bakalım. Şu gördüğünüz şekilde olacak. Yani şurada ocak kısmı olacak. Yani altlarına daha sonra dolap kapakları yerleştireceğim. Ve şuraya da tezgah üstü bir lavabo yerleştirmeyi düşünüyorum. Bunun tabi orijinalinde daha öncesinden alt tarafında bahçe sulaması için vanalarım vardı. Bunlara dokunmayacağım. Bunlar burada kalacaklar. Daha sonra zaten buraya otomatik sulama sistemi yerleştireceğimden onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Şu gördükleriniz biriket plakalar. Bunlar aslında elektrik sistemlerinde elektrik kablolarının üzerine döşeniyor. Ben evi döşerken, evin elektrik işlerini yaparken bunlar artmıştı. Bunlardan yararlanmak istedim işin açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu tezgahı yaparken tabii bunun bir sürü farklı tekniği var. Üzerine mermer yapabilirsiniz, beton atabilirsiniz, demirden veya tahtadan ayaklar yapabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca hani elimdeki malzemeler ve bu malzemelere uygun ek malzemeler almak suretiyle uyguna getirmeye çalışıyorum. Yani bu yüzden bunları kullandım. Yani bu plakalar olacak diye bir kural yok. Ama böyle de bir alternatifin olduğunu da siz de görmüş olacaksınız. Bismillah diyerek işe başladık. Ayaklardan başlıyoruz. İki tür harç yaptım. Bir kalekim, bir de birebir kum ve çimento ile harç yaptım. Şu da öttü. Şunun tesviyesini aldım düzgün bir şekilde. Şimdi hem yapayım hem de siz de beni izlemiş olun. Plakaları yapıştırıyorum arkadaşlar. Harcımı ayarladım. Evet değerli dostlar, şimdi ayak kısımlarını yaptım. Hem çekim yapıp hem göstermek biraz zor oluyor. Şimdi şöyle bir şey yaptık. 4 tane demir koydum buraya. Bakın şunlar T profil gördüğünüz gibi. Şunlar da L köşe profili. Tamam mı? Şu şekilde plakaları bunların üzerine kalekimle yapıştırıyorum. Şu şekilde. Yani tezgah yaklaşık bir 10 dakikaya biter. Evet. Evet değerli dostlar. Tezgah bitti. Son durumu bu. Bugün akşamdan mangal yerini hemen döşemek istiyorum. Hızlıca. Yarına kadar donsun. Yarın bir kat daha üstüne çıkacağım. Evet. Şöyle oldu. Pratik çalışmanın sonunda mangal bölgesinde bir düzenleme ve yenileme ihtiyacı hasıl oldu. Bu plakalar 20'ye 50 plakalar arkadaşlar. Çatıyı şu şekilde eğimli yapmayı planlıyorum. Ve üstüne de buradan yukarıya doğru baca çıkacağım. Bu bacanın şuradaki alanı da 20'ye 20
Şimdi kesme işleminde tabii buradaki şekle göre keseceğim. Bunların her birisinin ölçüleri var arkadaşlar. Şöyle 25 santimden keseceğim. Yani altını 17, üstünü 25 santimden keseceğim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar buraya 2 tane vida koydum. Ya bunlar geçici. Bunlar şimdi yapıştığı zaman onların çok bir tesiri kalmayacak ama yine de destek olsun diye tutturuyorum. Böylece şu anda tam ortadan, yani buraya 20'lik baca bağlayacağım. Ona göre uygun şekilde oldu. Şimdi yapıştırmaya geçeceğim bunları. Evet değerli dostlar, bir donsun. Daha sonra bir daha elden geçireceğim. Oldukça sağlam oldu, evet. Bu çatı kırma çatı olacak. Yani mangalın üst kısmı. Şuradan şöyle çatı kırılacak. Dolayısıyla nereden kesileceğini şu şekilde lazerle hizaladım. Tam köşeye gelecek şekilde. Şimdi buraları ben kalemle çizip dikine keseceğim. Tamam. Arkadaşlar diğer taraflarınkini de kestim. Şöyle bir şu küçük parçalar kaldı. Onları da keserim ve daha sonra da yapıştırma işlemini gerçekleştiririm. Bunun bana yaklaşık olarak maliyeti 2000 lira falan oldu bu haliyle. Şu haliyle. Tamam mı? Yani şu plakaların tanesi 13 lira. İşte bir torba çimento gitti. 2 torbaya yakında kalekim gitti. Ondan sonra bir de işte demirler falan var. Yani 2000 lira, en fazla 2000 lira oldu. Değerli dostlar, bir inşaat videosunun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.